Mwa papa ni heza. Ah, ndabibona kweli. Ariko njye ninubaka kuhakora neza, uburyo na papa azovuga ati: "Yego, naravyaye." Iyo barakubesha papa, inzu azotwubakira twebwe. Wowe uteze yuko azokubakira nye. Urize ngo papa azokubakira. Yego pe. None n'ubu reka mbanze mubaze, nibyo nakakubwiye. Iyi saha tuvuge papa arakubwiye ngo sohoka, ntarakubakira, ntaraguha n'umugabane, wahita ujya? Ariko je nakubwiye ngo papa ntabwo yakwirukana. Oya, bibare yuko bishyitse arabikubwiye, wahita ujya he? Reka ndakubaze, ubu koko njye ndi furu, wowe uri umuhererezi. Urebe urukundo papa dukunda, urebe abaja nyina dukunda twese, iyo twirukana atarirukana abaja. Mubu ushobora no kujya ku rugamba utwaye zijya ngabo, bakakwicanamo zijya zikomakomeye zitanu. Izo zitanu zamara gupfa, urazi papa arazikunda, ugahita ugera hano ajya yumva ngo zapfuye, agahita akubwira ngo sohoka. Mbe womenya ujya he? Reka mbe ndakubaze, uriko uriyumva yuko papa atabaye atagiye kurwana? Yaragiye, nakubwiye, bishyitse giturumbu wojya he? Icyo gitekerezo ni icy'abana. Nawe yobyiyumvira yuko kurwana ari ukurwana, ni ugupfa. Umuntu agenda mu rugamba agapfa, ibyo ntibisanzwe. Caca wewe, ndakubwiye akantu gatoya. Ejo twagiye iyo muri bwa bwami hariya papa yagira yinika kugira ngo azofashe abantu. Tugenda nje na mama twenyene, abantu baguma bavuga ati: "Dore abana b'abami." Hari n'abantu baje kunkora kuri ino kanzu yanjye y'ubwami kubera kuryoherwa gusa. Abaja banje bahita barabahiga. Kandi warishimye. Guhijima gusa. Ubundi uzoba uri muremure nk'ikivazi, ugira ubwenge butekereza neza. Oya tatu, nukuri ndakubwire nukuri. Ugitekereza uko Ibyo nta bintu uri kuriyumva ahubwo n'agahinda. Wewe reka ndakubwire ngo ugitekereza nkuko nta n'ikintu uzeye hano. Ese tatu, ndakubaza. Kazoza yawe ni papa. Ndakubaza tatu. Wiyumvira yuko ushaka iki? Chéri wanje, ya party rya munsi wayibonye gute? Ariko ubundi ajya amafoto yacu tuzogeshereza ko mbona abakameramani ba kino gihe bose. Oh, reba nkajya amafoto ari mu nzu, ubona bari bayogije neza. Reka ndakwereke ahantu tuzogenda kogeshereza ajya amafoto yacu twari. Oh, ndakwereka ahantu tuzogenda kogeshereza amafoto yacu kugira azosohoke ameze neza, ajya yose muri party n'ijya video twakoze. Zose zizaza. Umva, zose bazotwogereza. Ahubwo turiya tuvideo ujya two mu muri papa patent. Ubona ujya mu papa nyene ujya akunda kuzoza, ujya yitwa Papa Samuel, akunda kuri ujya muhanzi akunda kuririmba. Aha, uwo nguwo. Ujya nawe azotwogereza amafoto Ubundi yacu. hano mu bantu bose Zodukorana kajya ka video bose aho kacu, tunyuze siko? hose ngo uyu nguyu ngo yarangiye udufoto, ngo aho tugende ngo uzifotoza wa mugore zimwe nabonaga. Ariko najya amavuta nakuguriye yagukoreye neza, mana yanjye. Yes, we. Abo madamu gusa ibintu ni sawa. Cyane rwose. Ndabona ibintu wara nawe Ibintu bimeze ubikurikirana. neza kweri, nta kibazo, nta mutima birimo kweri. Gusa kajya ka video kacu ujya Papa Samuel aba bazokoza. Kubera kuri Ni wazibintu. Ndabona hari ahantu akunda gupostinga utuntu tutu video hajya kuri Kirabo Jennifer. Cyane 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 aho ngaho nyine. Abari bazotwogereza, sibyo? Kweri. Madame, none ibyo mu nzu navyo bimeze gute? Bimeze neza cyane kweri. Mbona hari icyo kurya. Ibyo kurya birahari, biruzuye, nta kibazo. Oh, nta kibazo. Yewe, ntarabona ubwami bwanje navunikiye nkabira icyuya, ntago nzigera mvuga ngo ntegereje ibya papa. Cacu, reka nakubwire, ibyo wiyumvira ntago ari byo, kubera ndebye icyubahiro dufise ukaba wiyumvira ngo ushaka ubwami bwawe. Umutwe wawe uriko urakubesha pe, yego. Koko. Ni ukuri. Tubire. Tubirebe. Turindire inyuma y'igihembwe gito iki kimwe, ninagaruka hano ndabuzanye cyacu tuhashirike. Tuhashira iki? Maze ugarutse utakizanye, nzahita mbwira papa kinkabiri. Sawa. Tubikore. Tubikore. Tugende. Tujye kwa ba papa. Ariko kwanza ndabibabwiye. Urabuze mu gahanga njye warugutwaye. Oye, hano mu bugeni uzi ko hano kwa mugizi ngo hano kubara amazu. Wapi, hano bugenda nyene ugenda mu Wenda ucokora ucokora ucokora. Nk'ubu nyene gakono kabaga kawe duhuye nyene wa Akaganga wabo akambuye umuntu. Akambuye umuntu indesi mana. Cacu. Papa, mama. Karibu bana. Icara bana, icara. Gira amakuru muvuye. Cyane. Ko kweri. Muvuye he? Tuvuye muri bwa bwami bwacu. Mwe mwagiye gutembera? Twagiye gutembera, uzi urukundo basigaye badukunda. Amakuru. Twagenda ukaza wumva ati dore ba bana b'abami, abana b'abami baciyeho bishimye, urukundo rugaragara nyine. Kagira Imana. Kagira Imana. Ehe. Mayo makuru. Bazaca cacu babwire n'ukuri. Ehe. Mayo makuru cacu. Sha papa, ni byiza kweri. Ehe. Birabereye. Je nabonye ari sawa. Okay, cacu. Uvuze rero ngo mwabonye nyene bimeze neza. Sha ni sawa kweri, papa baramukunda pe. Erega bana. Ubwo papa. Iyo umuntu akoze neza, muriko yumva abana banjye, iyo umuntu akoze neza neza yiwe iguma yibukwa, ariko akoze nabi inabi ngo imugaruka hakiriho, akoze nabi inabi imugaruka hakiriho. Rero bana, impamvu wankunda mukabona barabakunda namwe ni kubera ineza ngirira iki gihugu. Wanyu agenda arakora. Jewe ngenda ngirira neza abantu bose. Ntatoranya. Ntoranya kuko n'Imana ija kuntoranya. Yamutoranya, ntiyatoranya. Ntiyigeze itoranya ku butoni, yabikoze nk'uko ubishaka. Niyo mpamvu nanje nta muntu n'umwe nshaka ko amererwa nabi muri iki gihugu. Sha, ndi wa mugani. Sha, wa mugani bavuga ngo ati ihasa ni inkase. Uzi urukundo baduhaye, wabafashe neza, sinakubesha. Bana banje. Yego ma. Nanjye ndanezerewe, reka babahe ibiryo. Nawe ukuntu mubanza gufungura. Ntimushonje? Twashonje pe. Yego, nibabazanire. Masenge, genda uzane twakire. Barabonye papa ukuntu yubatse ubwami. Yaragerageje. Bana, niko bimeze, kuko nanjye ejo nzoba nagiye, namwe muzoba muhari. Nimwe muzoba muhari rero, ni ukuvuga ubwami nimwe muzosigara mubwubatse igihe nzoba maze gutanga. Ubwami n'ubwanyu, ubwami ntibuzova mu maboko yacu, kuko turiko dukora neza ibyo abantu bashaka. Babahe bana, mwica akanyota. Fungure, n'inyota burya yari yabishe. Yego, ujya ku bwami biba byarasengewe. Biba byarasengewe, sinakubesha. Ntabwo usanga kabi. Ameza kwibereye mu ijuru. Cyo wumva gute? Ntawe ujya cane. Cacu. Wamaze wamuneke. Navyese. Kandi wowe urya cane. Nuko so yabirondeye. Erega nibajye n'abana b'umwami. Oya, ni ibyacu. Ni ibyakobo. None ko yamaze ko batara. Hari ijambo numvise, ni ibyakobo, ni ibyacu, ni iby'ubwami. Papa, njyewe ujya ndafite n'ikintu nshaka kubabwira wowe na mama. Yo, vuga vuga mwana, vuga. Ukwiye. Kandi icyo kintu ni cyiza pe. Wosanga ari iciyumviro co kugire dukomeze ubwami. Papa, wapi, iyo igitekerezo mfite, genda akeneye umugabane wanje. Umuki? Nkeneye umugabane wanje. Ubwira uje. Uje. Uzi kwa manje hose numva ngo ubwami bwa so, ubwami bwa so, nanjye nshaka kuja kurondera ubwami bwanjye. None ugiye kurondera, ugiye mu bwami bwawe, ugiye mu bundi bwami? Jewe nkeneye ubwami bwanje, kandi papa nawe mama, je nzoza ndabufite. Ahantu ngiranje ni mu isi y'amahanga yo hanze. Busumba ubwo ngaha. Shaka kugenda kurondera ubwami butigeze bubaho no muri kino gihugu. Wabuze iki none ga mwana wanje? Ntacyo nabuze, ariko nkeneye umugabane wanje. Kurya urarya, no kunywa uranywa, ese wawe nta kintu na kimwe adafise, yari yabarondereye. Yari yaturondereye. Mama yarakoze, ariko nkeneye umugabane wanje, nanjye ngende kuronderera abandi. Mwana wanje, je ndagukunda, sishaka kuva ngaha. Nanjye ndagukunda, ariko ndahava. Hano. None mwana, ndakubatse, urabona uri umwana nkunda, turanasa. Raba nakuguriye agasaha kamwe bita ndi umwana w'umwami, nkugurira umusipi bita nzogumana ubwanwa, nkugurira ikanzu yitwa papa yararondeye.